Ahi tungoal kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Board. Wahu en kikeidi lapalap kan nan pali siluh, iei government, tiahk, oh mwomwohdiso. Oh koarusie me iang karonge radio program wet, de Protestant Hour ansou kiset. Ahi tungoal sawas pahn kohsang nan pwuken Kaudiahl, irelaud 3, iretikitik 14 lel 22. Pwuhk wet Kaudiahl e inenen kesempwal. Pwuhk ieu me kohsang rehn Kauno Koht. Kauno Koht ahpw ketikihong sapwellime Iehros, iei Sises Krais. Sises Krais ahpw ketikihong sapwellime soundoadoahk kan, iei tohnleng kan. Tohnleng kan re ahpw wahla oh kasalehiong tohn soahng koaros me pahn wiawi ni ansou oh pil leledo ni ansou wet. Tohn ahpw ntingihdi soahng koaros me kilang oh rong, oh kadarohng mwomwohdiso isuh me mihmi nan Asia Minor ni ansou. Eri iet audepen kisinlikou me kohlahng mwomwohdiso en Laodisea. Pwehki mwomwohdiso en Laodisea, irail mihmi nanpwungen lomwlomwur de karakar. Lomwlomwur de karakar iei kehlail de luwet. A pwehki arail mihmi nanpwungen lomwlomwur oh karakar de kehlail oh luwet, Kauno Koht mahsanih me e kakete mwuskiei sang nan ohl, pwehki arail mihmi nanpwungen lomwlomwur oh karakar. Ahpw ma re karakar, ren karakar. A ma re lomwlomwur, ren lomwlomwur. Kauno Koht pil kaweid silepen mwomwohdiso en Laodisea, de irail tohn mwomwohdiso en Laodisea. Re anahne pwainda koht me inenen nan kisiniei sang reh, oh pwainda likou pwetepwet, pwehn pwain arail kanamenek en kilisou, oh pwain wenihmw mas, pwe irail en kilang wasa. Re anahne mwomwohdiso en Laodisea, de silepen mwomwohdiso en Laodisea, irail anahne koluhla oh weliakapwala, oh kesehla mouren mahs, alehda mour kapw. Iei me Sises padahkih seli. Oh nan pwuken Melkahka kasalehiong kitail mahsen en Koht iei serepen alatail. Ni atail pahn kohkohwei nan wasa rotorot kan, nan ahl rotorot kan, iei mahsen en Koht me pahn kaweid seri kitail ni atail pahn kohkohwei, oh kakaweid kitail ni atail pahn kalohkihwei mahsen en Koht. E pil doula oh mahsanih, kilang, iet I lelehr ni omw wenihmw oh wia letelet. Mehmen me rong ngilen iet, en ritingada ie wenihmw pwe I en pedolong reh oh sen tungotungoal pene. Maing ko, kaidehn Kauno Koht de Sises Krais pahn ketidihdo sang nanleng, pwurehng ketidihdo sang nanleng pwe ren wia letelet seli nan atail mohngiong kan. Iei Ngehn Sarawi me wia letelet nan atail mohngiong kan. A ma komwi emen me rong ngilen letelet, ritingohng, iei Ngehn Sarawi me wia letelet ansou koaros. Mwomwohdiso en UCCP, sapwellimen Kauno mwomwohdiso kan koaros, sang nan wehin Amerika, Hawaii, Guam, Saipan, de kin likin Pohnpei, oh nan pwonpwon en Pohnpei. Kauno mwahngih soahng koaros me kitail silepen mwomwohdiso kan, mwomwohdiso en UCCP, sapwellimen Kauno mwomwohdiso, kitail wiewia nan mwomwohdiso. A ma komwi emen me wia mehkot me sohte pwung, sohte mwahu nan sapwellimen Kauno mwomwohdiso en UCCP, ke anahne koluhla oh weliakapwala, alehda mour kapw, oh alehda mahsen en Koht pwe en seri uhk, en sewese uhk ni omw pahn kalohkihwei rongamwahu. Maing ko, atail mahsen en ansou kiset e inenen kesempwal ong kitail silepen mwomwohdiso en UCCP kan. Kitail anahne koluhla oh wiliakapwala oh alehda mour me Sises padapadahngki seli, pwe kitail en kohkohwei nan ahl rotorot kan, ah mahsen en Koht me pahn sere kitail. E pil doula oh mahsanih, I kin panawih irail kan me I kin poakpoak. E sansal nan Pwuhk Sarawi duwen sapwellimen Kauno limpoak. Iei me kadarodo sapwellime iehros pwehn metkin kitail. Ma komwi emen silepen mwomwohdiso en UCCP, sapwellimen Koht mwomwohdiso, koluhla oh wiliakapwala. Ihte atail ansou, ansou wet, ansou mwahu. Ih uwen tikitik me I kaunopada, Kauno Koht en kolokol sapwellime mahsen. Kalahngan, ngehi Wahnpoaron Ansapwarail, silepen mwomwohdiso en Siker. Kaselehlie.